Una banda internacional de terroristas acaba de liberar a su líder de la cárcel. Y el gobierno es incapaz de detenerlos. Solo una persona en el mundo puede hacerlo. Jackie Chan. Esta vez han secuestrado a sus dos hermanas y debe actuar con rapidez para salvar sus vidas. Jackie Chan en Operación Trueno.